Jesu min thanai ta hen. Ka kipan mana lungdam ko nuam ing. Sunday school siaten, siate kiangah a diakdiak a ka siapa sia nang. Ka siapa sia nang tung pen mi buai mahmah, mi busy mahmah khat hi. A busy hang music lam ahi zong, worship lam ahi zong, a nuntakna a busy na di tam mahmah hi. A busy hang ko Sunday school te ding, ko Sunday school te ding hun pia den hi. Lesson ka sin di ahi zong, ko tawh kituak pen ahi zong tua teng bek hi loin PowerPoint khongah lai ter nop taka, lai a nop taka koihsak ahih manin ka lungdam mahmah uh hi. Sunday school siate pen thupi sa ngiat ing. Amau sum kipia kei uh mah, ahi amau theihza, amau hih theihza hong hilh in ka lungdam mahmah uh hi. Amau pen sangsiate zong, sangsiate zong kumpite nasem, lawyers tuate zong, tuate sang thupi zaw sa hi. Tuate in sum tampi ngah zaw mah, ahi hang Sunday school sia, ahi, tua Sunday school siate thupi zaw, bang hang? Tuate in kumpite nasem. Ahi Sunday school siate pen tua kumpite kumpi, tua Topate Topa, Alpha le Omega, vantung leitung bawi, nang le kei bawi, i Pasian nasem uh hi. Hallelujah. Lai Siangtho simna nei ning. Paunak a lian 1, a neu 24. Keimah in note hong samsam napi-in nong ngai nuam kei uh a, ka khut hong vanvan napi-in nong thunuam kei uh hi. Hih Lai Siangtho bang ci, Pasian in samsam, a khut hong vanvan, en ngai nuam lo, zong thunuam lo. Pasian pen ready na na ve. Pasian ei ngakngak. Pasian a kisam lo, ei a kisam. Amen. Pasian a kisam lo, ei a kisam. Tun pen Pasian ngakngak laitak, a ni khat ni ciang ngak nawn lo ding, hong paisuk ta ding hi. Ama deih bang gamtate, ama thu a zuite hong pito ding hi. Tua hong pitona na ki-um hiam? Tua hong pitona na ut leh tun hong ngak lai sung ama sungah kipia in, ki-ap in. Pasian, tun mi kha, nang le nang kidong thei na ve. Kei Pasian deih dan a koici nungta ding, ci thei na ve. Simple. Unashamed. Amen. Pasian min daipi ngam ngiat ding hiam? Pasian min daipi ngam ding, zumpi ngam ding hiam? Mi khatkhat ten, ken Pasian min daipi ngam keng. Ken mawh namte nei lua ing, Pasian min daipi ngam keng. Pasian zong deih kei ci thei ve. Ahi na mawhnate na kisik takpipi leh Pasian hong phal ding, hong deih ding hi. Bang hiam cih leh Barabbas thei tek hang mate. Barabbas pen mawhna tampi nei lua. Mawhna tampi nei lua, a mawhnate la lian thei mah tapi. Ahi hang Pasian in second chance pia hi. Nang zong na mawhnate na kisik takpi leh Pasian in hong maisak ding hi, na mawhnate Pasian kiangah ap in. Pasian i mawhnate ap ni, bang cih leh Pasian pen nang le kei mawhna tanga, nang le kei mawhna tanga si hi. A si dih pen eite hi hang, ahi hang Pasian ei tanga si ahih manin tua hong sihnate angtang dingin Pasian kiang i mawhnate ap ciat ni. Pasian min phatphat ni, Pasian min pen en daipih ngam ngiat hi hang. Pasian pen mun khempeuh ah kiphat thei. Ahi hang biakinn ah phat mah nuam mate. Biakinn ah phat mah nuam a ciangin leitung hun le vai, leitung vaite tawh biakinn pen kipelsak ngiat lo ding hi hang. Tun pen ei nasem tam mahmah, gentehna nasem tam mahmah hi ve. Tua ei nasepna, ei biakinn pai nuam lua. Biakinn pai nuam lua, ahi hang i boss ten hong phal lo, zong opsak nuam lo. Tua dan khawng leh nasep op, na nasep khawl leh in Pasian nasep hoih zong pia ding hi. Bang cih leh Pasian pen a tawntung, eternity. I nasepte pen hun tomno sung ziau hi, Pasian pen a tawntung hi. Amen. Ok. Tun pen hih puan bang hang kibawl, silh ding mate. Hih laibu bang kibawl, sim ding, lai-at nading. Pasian nang le kei bawlna pen meaning om hi. Nang le kei vawtna pen ama min phat ding, ama min phat phat ding hi. Amen. Ama min phat ngiat ding hi. Pasian nang le kei pen khut le ne, khut le khe nei ang bawl. Tua i khut le khe i neite pen mawkzah lo hi, Pasian min phat na ding zang hi ang. Amen. Amen. Halleluiah. Topa hoih hi. Ka lungdam, ka gen khempeuh a hoih na zak uh leh, a hoih na zak uh leh, i nuntakna i zang, i zat thei ciat in Topa thupha pia ta hen.